Obrigado.
Amen. Hallelujah. Amen. Okay. This is the second round. You see, we are starting. Okay, Hallelujah. This is the way. You will see the way of the
Ngisindaba yakho noJesu manje khona manje khona sithi khona manje khona manje khona khona manje manje khona manje khona ngisindaba yakho noJesu manje khona manje khona ngisindaba yakho noJesu manje khona sithi khona manje khona manje sithi khona manje khona manje ngoku isasa lona ulibekelanga asazi noma uzavuka abantu bafa bengaguli bafe njalale engavuki kodwa ebengaguli nogula alale angavuka edibana nenkosi yakhe. Kodwa namhlanje mawulungisa indaba yakho noJesu, kodwa mawuyilungise noYesu namhlanje sisusile nje uba sizothetha nawe uthi masithethe nawe sikuxoze sikhulume usive namhlanje nawudibanisa Nkosi uzundive namhlanje Nkosi uzundive mntakwethu size kuwe size ngothando nje size kuwe sizokuqalela ngothando lukaYesu olulona wena ulilibeleyo ulibele uthando othandwa ngalo othe yena wabuyela esiphambanweni eyokufela emnqamlezweni uba mawusindiswe ungayi esihogweni. Kutheni namhlanje nje umlibele ohlele ezonweni? Kutheni uhlele ezonweni? Uyatsho naye umbhali athi nengozi ingaphela yonke, athi ityala lihlawule lonke, izono zixolele zonke emnqamlezweni. Kutheni wena uhleli nezono zakho nje? Kutheni na uhleli nezono zakho nje? Kutheni ungakwazi umthanda umyeni wakho ngendlela ofanele umthanda ngayo? Kutheni ungakwazi umthanda yena umfazi wakho ngendlela ofanele umthande ngayo? uYesu kunike yena uba mawumthande, kodwa wena uyazazi indlela oziphethe ngayo. Ode uxoka noxoka uhambe uyolala nabanye abakhwenyana kodwa uxokela yena lothe uyamthanda. Nithe nadibana ecaweni nadibana kwasecaweni wathi ndizawumthanda, namhlanje uviswa nguwe ubuhlungu. Size uzokhalima kaloku, sizele uzokhalima sikukhumbuze wethando lukaYesu bathanda. uYesu uyakuthanda mntakwethu, uYesu uyakuthanda. Uthi yeka izono ezi ukuzo ngoba uzazi uba uyawufanini na. You don't know when you are going to die. You don't know when you are going to end. Ubekele ixesha apha emhlabeni, ubekele ixesha apha emhlabeni mntakwethu. Likhona ixesha apho uThixo zathi izakhe zidibane, come and give an account eyokuthi uphile njani na emhlabeni. Uyawufika uthini kuye? Uyawufika uthini kuYesu? Uyawufika uthini? Uthi awukhange usive xa sithi kuwe khawuyeke isono, ngoba siso kaloku Yesu asifelele emnqamlezweni. Ayikho enye into ayifele emnqamlezweni, ufele isono. Ubuze ke